Tunia rally hung kipat ding khan kalungthim a thil khat aum a. Vannoi leiset a atampen Meitei ho, abana eiho ti chu atahbeh hinam ti photchenna dingin leisang a kava che a. Kava che a ahile mi atam talua jeh jeh a chu ka Meitei lau kha um ta kei lou e. Mihing jaja jouse hi apankhom a chun Meitei hinla atei mei hile le pa, acha lau ding um lou e. Aboina jong chu, eiho hi, pankhom dan ithem pouva. Jeh chau chau hi iboina u ahi. Hia, dan khat le kahung tou va ahile, Central Force te hon toh kidou ding hile le ingam pou ding mo kakiti uva. Jeh teng a chu tunia hi kipumkhat tah a, lungkhat tah a, nam leader te ho hihen la, CSO leader te ho hihen la, nu le pa ten deichom tah a iteldoh u imakai te ho puihoina noiya hitobang a iva kipumkhat nau hin, thagau lam chau hilou, lungthim ngaitona, tisa thil jeng a le kipumkhatna lunggil lentah a eivopsah a. Hijeh jeh chun nangho cheng cheng chunga Lalpa Jesu min in kipa thu kava gen ahi. Kei thugen themlou kahi ti hi dharna hung kha ho khan he ding ahiuva. Hijeh jeh chun eina ngaithem un la. Tuni hin politics ana boipi hi khovel a eiho hi amasapen ki, Kuki Zo chate hi khovel a politics boipi masapen kihilou e. Chun Zalen gam fight masapen le eiho kihilou e. Hijeh jeh chun tuni hin eiho hi anunung lama Zalen gam fight te, anunung lama politics fight te ihi jeh un ihamphau kasa mama jeng e. Bang jeh inem itile ase le et ding aum a, apha le etton ding aum a. Hijeh jeh chun tuni hin thomhao um kasa lou e. Ale, iboinau joh hi, ameithal le eipua, achang le eipua, amu le eipua, ami le eipua. Aboina joh hi nang kha nahi a. Kei hi kahi a boina joh chu. Tuni hin Meitei sanga lau um jo, ikol u tampi um ahi hilai insunga le. Joh hin eisubalah talou lom lom lou hile. Tuni hin Biren in eiho chunga akhut a ut ut a bom nge tha nge ti ho gen ngam lou ding ahi chu. I inchen u le ikhosak u le ikhohei u na jil mo talou a. Hijeh jeh a chu, ya Meitei action ho in a ut ut a gen thei chau e. Tuni hin eiho hi phu tamai jeng leu hin phu ding bol, aphu ding dan chu numei la itam uva, pasal la itam uva, front line a chun chu kache khapua. Min meithal hi, meithal ahung kit a le kiselna ding ahol e a. Kuki Zo chate chun meithal kitna kidel ahi a. Joh hi kangaito ahile nom kasa. Joh hi kangaito le thanop um kasa, katangval lai tileng tua le chu kei chau kei tho a. Hijeh lai kha hi vang hen lai le kaha tel kibon jeh hi. Hijeh jeh chun tuni hin hun chomcha, hijeh lama, loi paten eipeh jeh un kakipah a, mipite ho chunga nipi sa mama noiya um nahi jeh un kakisong la a, theitop soina chom a chom hun gen ka. Kipan nailou. Kaloite ho, hijeh lama, presidential, president ho le leader te hon chuchu, amaho gen toh kitoh lou hel khat hun gen katin. Akhuti lou ahile mi seisa sa nasei eiti kha ding ahiuva. Hijeh a chu amaho gen lou kha kagen ngai e chu. Hebrai bung 12 chang 14 na chun bang ana gen em itile, "Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord." Lalpan athu in malei somsak hen la. Ahile gal lai tah a, gal lai tah a mi toh kicham a ti chu Mi motive toh, mi movement toh kibang lou ahi chu. Meitei te toh kicham hitiu ti kei pon. Kicham ngai lou jo, loi khu toh. A um um in ana um ta ven tiu. A u tu le, a rambai hi vin tin, tenggol hi vin tin, khetbu hi vin tin, a nop nop ana hi leu le khong lou. Tua kei gen, i Bible in a gen, "Follow peace with all men," ti hi. Mi toh na kicham lou le nang bek, nang le nang bek kha le kicham le chun. Tunia hi, mi toh kicham dinga ahilou le, jia i gal te ho, Meitei te ho toh kicham dingin tunin ken chu chu theng taka gen dingin pastor hi leng le hun tilkhou golou kei. Tilkhou malak laka pal kiti chia bol ding ahi. Tunia i bol lou ding u chu jo khu toh kicham ding kha bol lou ding. Tunia bol ding chu eiho insung, inkon, nu chan, pa chan, pi le pu, i kicham ding u, i kilungset ding u. Kei hi bang kahim ti kha i kihet ngai e. Mi toh kicham ti mana chu i mu cheng toh kicham got jeng ding le lou e. Mi ji mi cha cheng toh va kicham tei tei ding ti le ding lou e. Tunia kicham i ti chu tun etsanna dingin Thangni vela, last week vela, a insung uva, i bazar lak vel uva, lamlen pang vela, social media vela, i themnau in pokdoh uva ahile khenkhat hospital tung chet chet jeng. Tua le social media fel tak tak, i hung kipei tak tak u le, tunia hi rally toh, rally lou kha bang ata khat kha. Sit-in protest. I themna chet un pokdoh u le, je cheng kai pokdoh u chu. Je ka chu man thei hi po. Thadou pau in gel leng ne he chen jo ding i kidoimo val uve khang. Khangtou dom dom u te. Let's say te, na umna uva phaten na ngai bo. Ale, i vangphatna mama jeng u khat chu, i Pathen u hile, Pathen jal da lou din hun gen jol in katin, ana aman ana jal da da tan tin. Israel chate a dinga kha, kum bang jat a im kha Pathen hile sian, sian ahi phai chu. Jesu chu bang a hun lo ta, mi tia hile Israel chate Canaan gam a, Zalen gam sat dingin a hun pui ta, a chanvai jeh khu kha eu tobang thotho u chu. Israel chate chanvai dan khu, T. Daniel, a research scholar khat in ana jihna chun, eiho hi Israel chate ihi uve ti research ana bol a. Hina kati e. Ajeh chu i gin lou dan u le, i man lou dan, i thu oi lou dan ho hi kibang mama Israel ihi lou tau le. Ale, Aigupta pat in ahung puidoh a, Canaan gam hung tung ni hita, lamkal tuikal a, politics a le boina tampi um, jou teng le Zalen gam asatdoh na ding uva le haksatna tampi um ahi chu. Hile le jou ho cheng cheng kha Pathen principle ajui jeh un, Pathen thu amat jeh un, Zalen gam ado, asatdoh uva, amelmau ajou uva, a politics a conqueror, gal joutute ahung hiu ahi. Pathen pachat in um hen la. Tunin i bek u Pathen hi gal eijosak thei Pathen ahi gol in, song le sal a eitolmang thei Pathen ahi ti kha le ihet ngai. Ole, Jordan lui kan dingin ahung kisa tauva, a Jordan lui kan ding chu, eihon pum isem jiu khu lou na. Gopum ho, nalong ho, pou ta pum isem uva, Lui gal khat le gal khat a pat a gal khat langa i kitol gal kai jiu a khu la na. He Israel chate ho, kei Pathen hi leng. Seimo vana mang tan tin. Kei Pathen hi leng ka gen ding chu, hey, Joshua loi ko ko him kha, lamkai un la, gopum ho kha sat un la, nachang ho kha phuk un la, na kitol gal kai na ding u kisem u, ti ding kai chu kei Pathen hi leng. Hile kei kha Pathen ka hi lou jekin Pathen kha ana pil talou a. Jeh a chu bang a gen tam i tia hile. Na bon un kisutheng un la, ni thum ni le na lah uva thil mak ka bol ding ahi, Pathen in ati. Pathen pachat kin um hen la. Tuni hi neo lah a thil mak bol hi ut mama jeng Pathen ahi ti kha i het diu ka nom ahi. Ahile le Pathen in a demand khat a um hi, sanctify yourself. Nangma le nangma kha kisutheng tho u ati. Sappao a sanctify, sanctify i ti teng le holy i ti ho kha. A meaning a kibat, a basic meaning kibat pi chu bang ahi mi tia le, separation ti e. Separation chu sappao a ya. I Holy Bible a khun anan leu chun vei 1066 a kijih in ahi. Ahivanga tuni chan geiya tahsan chate hon i jui nom lou u thumal chu ipi ham i ti le Pathen a dinga kikoi chom. He Pa nangma thu thu hing kate tia ama dei banga um dinga ga kikoi chom ding pa chu tunia tahsan chate ti jong hi. Jachat um a. A tahsan deh chalen ho. Ti jo da. Hiche ho loi chun, Holy Bible sunga khu vei 1066 vei kijih hi a. Ana sim leu chun na mu diu ahi. Ahivanga tunia a tahsan deh chalen eihon i jui lou chu hiche hi. Ipi a separation chu ka sei ham i tia ahile. Tuni hin Corinth la dunga na sim uvin lang, 2 Corinth 6:14, 17 ho na sim leu chun. Koljon kibang lou ho a konin kikoi chom uvin chutin khatin ti ho um a chu la na. Kitah louna ho a konin kikoi chom uvin ti ho um a chu la na. Ale tuni hin ka sopite ho. Hiche laiya nam lamkai dinga, i phungpi te ho ei vetkol pe dinga, i society ho ei chintu pe ding le, ma ei pui dinga, i lamkai te ho i koi ho. Thu i nit lou nau pul hi, i dou jiji bang uva. Israel chate hon jong Pathen thupeh a jui lou teng ule, a pul a dou jiji u ahi. Hijeh chun tunin ka sopite ho, amasapen pen in Pathen in hahsatna la ei huhdoh uva, boina la ei huhdoh uva, ajouva VPC president in asei banga, eima ho le eima ho sustain i hi jou theina ding uva chu, tunia hi Pathen thupeh mama i jui u ngai ahi. Hijeh chun ipi ham i ti le, hiche thil phalou ho lah a konin nangho kikoi chom uvin ti thumal kisutheng uvin ti chu. Chujou teng le, ajouva ka Bible chang simna holiness. Nangma ho le nangma ho kisutheng uvin. Gitlouna, chatvaina, chatvaina chu gasei nalai kati na. Nei ngaidam uvin lang. Chatvaina chu ipi ham i tia ahile, tekah neni min bol lou ding ati, i lamkai ten, i nu i pa ten bol lou ding ati ho khu, i bol teitei le chatvai kiti e. Tua jong ipi ati ti le, min bol lou ding ati cha cha hi thao nom ham. Khamthei bol hih vo, ka tu ka cha i ti le. Phatecha kihoupi thei jong um lou. I mu jouse a lu lhusa ngen chang. A lungvai ngen chang. Kon khat chu i hechen ho chun ei mu phat le, hung kije jang jiu. I dalha le ngei ngei hi kit. Hiche tobang society le hiche tobang mite ho chu hi jing pum uva chu Pathen in hoilang gal ei josah uva, hoilang hahsatna mol ei kalpi diu ham ti chu thil hithei lou ahi. Hijeh chun Joshua koma Pathen thupeh chu kisutheng uvin, hiche hoa kon chun thil phalou thil boh hoa kon chun kikoi chom uvin, chuti hen lang le na lah uva ni thum ni le ken thil kidang ka bol ding e. Pathen in i lah uva thil kidang abol theina dingin tuni hin chonphat louna jouse a konin kikeng koi utin kikoi chom ute ka sopite ho. Ka thutopna dinga, ajou le ni sumil lel sang uvin. Ka thutopna dinga ipi ham i tia le, Pathen Pathen in, ajouvin President, VPC President in asei tan. Sustain kibol jouna dinga chu ipi ngai ham iti ahile, ahoi langa ikilah diu, Pathen in eipeh lou le. Nikho tha, day earners atam jo kihi. Nikho tha kilo thu. Ahilou ahile, jingkah nilhah ichate ho neh thei man ding nasan, kholdoh jou lou, holdoh jou lou te chun, kum ni, kum thum, kum li, kum nga iti sustain ibol jou di. Kibol jou lou ding ahi. Lungnemna dinga kasei ahipoi. Ahin, hiche lai a igeldoh ding chu, Pathen in ama lampi ijui laisea chu, eihon sustain ibol diu hilouvin, Pathen in eiho joh hi sustain eibol diu ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun tunin kasopite ho, Pathen in eipeh dingu sustain, thil poimo, mancha poimo, bu le bal, ani chen ponsil ipi jong, hiche jouse chu imuna dinguva, man thei lou, duhdah louna ho jouse lah chun, tahchapa itiuva, ikihambol uva, ikikoi chom dinguvin, Pakai minin ikitem e, atopna dinga. Atopna, ajo a chu kati ta mo. Atopna dinga, gal jo ding nati am? Pathen principle hi abai abai lam ito hi, eiho hi kigin, ginna uva kigin li pai diu hita. Changchang ihol diu toh, mei ihol diu toh, pu isui diu toh. Hey, koi koi koma ma khut idoh diu toh. Lamka ho jong sum um te he, changchang um te, mei um te, da nga sa um tapoi. Front line a ho jong, vei khat beh hi, anam kija le pha ding atiu toh, ipi pi ham tampi um ta. Ahile hiche jouse lah a chu, gal ihin jo uva, nomtah hiche Zalen gam chu isatdoh uva, hiche Zalen gam a chu nomtah Pathen na itoh theina ding le, Pathen ithangvah theina ding uva chu, a principle khat ijui ding u um chu, tuni hin Pathen in, kisutheng uvin, nagal u keiman kajopi ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun kasopite ho, aneo aneo khat kasei ing kate, social media dunga, ipi pi ham jilou ding akiti ho, lamkai ho nasei ho khu, jida tang uvo, pul thi hi ve tau chun. Mi lunghanna ding ji ji hiuvin, sei sei hiuvin, mi chou chou hiuvin ti. In a jong kihil, kholai a jong kihil, kihil louna mong mong umlou. Hiche va public ground dung pou a kihil. Hiche chan gei a jong umchin umchai a um thei lou a, min jilou ding ati jongle, ilungkom sua ju ikham a, sa ikham a, damdoi chang khat chang ni kham pou pou le, ima don don bol bol jeng ding hilou e. Hijeh chun siatna lah a konin hung kikoi chom pou pou leu hin, louchalna ego jat chom chom a konin hung kikoi chom pou pou leu hin, Pathen in imelmau eijopi diu. Tunia ilel bang uva hi lel lou hel a gal ijo diu e. Pathen thangvah in um hen lang. Damsel uvin lang. Umlim umlai um uvin lang. Lamkai te ho hi Sonlel mel pul he jeng jong leng un, Pathen in nalamkai ding uva eitundoh u ahi jeh in, keiho cha hi nitahsan hijong le chun nijui mai mai pou pou leu chun, aphat phat na hung um tave ta. Tua hi nanghon mobile kame thei nai, mi kakam a om nai ta, chou thei namu le nachou uva, houset thei namu le nahouset uva, meh thei namu le nameh uva, nabol nom jouseu nabol u le. Tunia hi, kholanga khu loi khat tou, hilanga hi loi khat ding. Ibol thei ho hi aga ahoi poi. Eiho bol theina hilouvin Pathen bol theina kingai ten un. Pathen in jona pe ding namte ihung hi theina ding uvin. Vannoi kida um tahtah, thunit louna, man lou le duhdah louna a konin kikoi chom tau hite, kasopite ho. Hiche chu Pathen in Zalen gam eisatpi na ding u a principle ahi. Pathen thangvah in um hen lang, damsel uvin kakipah e.